pamilya. Pagdidilig siya ng halaman. Ice cream. Oo, na family. Yes. Halaman sa family. Ano basa dyan? Alexia. Wala. Alexia. Ito pa. Snake. S. T. Ito pa. Elephant. L. L. Basa dito. Stella. Alexia. Alexia. Stella. Ito pa. Rabbit. Ice cream. This. No, it's not Q. Look again. Oh. L. Basa dyan. Ariola. Yoya. Alexia. Alexia. Say it again. Alexia. Stella. Ariola. Ang galing nga. What's your name? My name is Bakit nga? Alexia. Kasi may taon na kapangalan. Stella. Mamalaki daw Ariola. Say bye-bye, guys.